Guys, tahu nggak? Ada satu hal yang paling ditakutin semua voice over profesional ketika suatu saat ngalamin batuk yang berujung serak dan berakhir suara yang hilang. Hal berat itu saya alami di minggu ini. Nafas pendek, suara parau dan nyaris hilang membuat aktivitas take VO atau mengisi suara jadi hal terberat dan tersulit yang harus ditaklukkan. Oke, bismillah, ini suara lagi serak banget karena batuk. Hubungannya dengan Rizky 2R masih terjalin dengan baik sebagai keluarga, bukan sebagai mantan kekasih. Itu pula yang membuatnya berbesar hati untuk tetap merasakan kebahagiaan Rizky yang akhirnya menemukan pendamping hidupnya. Hubungannya dengan Rizky 2R masih terjalin baik sebagai keluarga, bukan sebagai mantan kekasih. Itu pula yang membuatnya berbesar hati untuk tetap merasakan kebahagiaan Rizky yang akhirnya menemukan pendamping hidup.